Mersi, ou pe get linformasion lor MBC. Dan laktialite, Moris ti a loner yer lor senn franse TF1, ti ena enn emision spesial pou fer dimoun dekouver Moris. Pou ena biento 80 nouvo laparey dializ dan bann lopital dan Moris ek osi enn linite transplantasion renal dan lopital Rose Belle. Plis detay dan sa zournal la. Platform Militant pou kontign travay avek Premie Minis ek gouvernman pou fer pei avanse, se seki Steven Obeegadoo inn dir azordi pandan enn seminer Platform Militant. Ek deor dan Lenn, set dimoun inn mor dan enn aksidan bis dan Karnataka. Madam, misie, bonswar. Moris ti a loner lor senn TF1 yer dan lemision 50 Minutes Inside, enn emision ki'nn difize ver 9 er aswar, akot ti ena enn parti spesial ki ti apel Île Maurice, le nouveau visage de la perle de l'océan Indien. Ladan, ti ena bann zoli zimaz lor Moris ki invit bann dimoun vinn fer enn vwayaz. Ajagen Rengen, Selvina Chadier-Sengil. Moris, li kasiet boukou trezor e li invit bann vwayazer vinn dekouver sa bann trezor la. Se koumsa ki ribrik lemision 50 Minutes Inside ti konsakre lor lil Moris. Coupée du monde pendant près de 2 ans, elle a rouvert ses frontières il y a quelques mois seulement et en a profité pour prendre un nouveau virage. Au-delà des lagons et des grands complexes hôteliers qui ont fait sa renommée, elle entend prouver aujourd'hui qu'elle est bien plus qu'une simple carte postale. Sa lemision la, li difize lor lasenn TF1 e yer swar, li finn fer enn reportaz lor Moris ek so bann laplaz magnifik. Pour découvrir ses secrets les mieux gardés, il faut parfois se lever en même temps que le soleil. 5 heures du matin. 50 Minutes Inside, se enn lemision ebdomader ki difize lor lasenn TF1 e li prezante par Nikos Aliagas. Pou ena biento enn linite transplantasion renal dan lopital Jawaharlal Nehru dan Rose Belle e pou osi ena renovasion bann inite dializ dan tou bann lopital dan Moris, anons fet par Minis Lasante, Dokter Jagutpal, pandan enn seminer dan Balaclava. Dokter Jagutpal inn osi dir ki pou ena 80 nouvo laparey dializ ki pou disponib apartir mwa me dan bann lopital. Plis detay avek Madvi Jagona. Sa seminer la, organize par Lasosiasion Renal Moris, li viz lexelans dan prestasion bann swin renal dan Moris. So lobzektif, se osi edik popilasion lor lerin ek bann maladi renal. Lokazion pou Minis Lasante pou anonse ki biento pou met an plas enn linite transplantasion renal dan lopital Jawaharlal Nehru. Kailesh Jagutpal finn osi azoute ki bann linite dializ de tou bann lopital rezional dan pei pou biento renove ek ameliore. The Ministry of Health and Wellness has already implemented. Minister Lasante ek Bienet finn deza met an ev 90% bann rekomandasion ki finn fer par Fact Finding Committee apre lamor bann pasian dialize ki ti pozitif a COVID-19. Biento, nou pou al renov ek amelior bann servis, bann inite dializ dan tou bann lopital rezional. Nou finn aste 90 nouvo masinn dializ ki finn kout 25 milion roupi an 2021, ek disi me sa lane la, nou pou resevwar 80 lezot masinn dializ. Enn bann proze for ki pe vini, li sandout linite transplantasion renal lopital Nehru. Nou pou gagn soutien gouvernman indien pou sa proze la. Renal Association de Maurice, kree an 2015, li enn group profesionel lasante ki evre pou amelior bann servis ki donn a bann pasian ki fer dializ. Valer dizour, nou pei kont anviron 1500 dimoun ki fer dializ. Platform Militant inn organiz enn seminer azordi lor tem Militan avek gouvernman pou konstrir. Lider sa platform la, Steven Obeegadoo, inn koz lor angazman so parti pou kontign travay avek Premie Minis pou fer pei avanse. De so kote, prezidan Mouvman Sosialis Militan, MSM, Joe Lesjongard, inn dir ki se Pravind Jugnauth ki pe met an ev ideolozi militant. Kanta Alan Ganoo ek Ivan Collendavelloo, zot inn kritik seki zot apel zigzag Paul Bérenger lane apre lane. Bann pwin for sa seminer la avek Meegan Ponapanaik. Bann manm lalians gouvernmantal ti prezan zordi pandan ouvertir seminer Platform Militant dan Ebene. So lider, Steven Obeegadoo, finn rapel ki gouvernman finn bizin relev plizier defi depi 2019, parmi ena kriz saniter. Li dir ki a sak fwa, se solidarite ki finn prime, afin ki vinn an ed a bann dimoun ki plis demini. Pou Steven Obeegadoo, so formasion anvi konstrir avek gouvernman ek osi rasanble. Wi, dan lepase, nou'nn gagne kriz lasante, bann lepidemi. Nou'nn gagne kriz ekonomik. Nou finn deza gagn siklonn bate, me ki tou vinn ansam, enn deryer lot. Mo pa krwar finn ena dan nou memwar, dan nou lavi. Avek Pravind Jugnauth, nou militan dan gouvernman, nou finn diboute pou fer fas. Nou responsabilite, sete diboute, fer fas, parski se dan ladversite, kan ena problem, kan ena difikilte, se la ki ou konn vre valer enn militan. Solider, pa finn ena enn bizbiz dan Lalians Morisien. E Bondie kone komie siklonn nou'nn fer fas avek tou sa bann kriz la. Nou pou kontigne travay an solidarite avek Pravind ek Lalians Morisien. De so kote, Alan Ganoo finn deplor seki li kalifie zigzag Paul Bérenger pandan bann dernie lane. Lider Mouvman Patriot Morisien dir ki so parti finn swazir pou rezwenn lalians dirize par Mouvman Sosialis Militan, etandone ki li partaz bann mem valer ki Pravind Jugnauth. Li finn kalifie Premie Minis kouma enn dimoun de vizion. Ranseyman ki nou ena azordi, Bérenger toulezour pe solisite, pe inplore, pe azounou pou li konkretiz lalians avek Travayis, me se Travayis ki pa le fer sa azordi. Mwa, mo fier, mo apartenir a sa gouvernman la, pandan sa 2 an, 3 mwa ki nou o pouvwar la, otan inn fer, nou tou respekte e felisit kamarad Pravind Jugnauth pou et le lider de sa nouvo Lil Moris de 2022 oubien depi ki li asim lapozision di Premie Minis. Li kone kot li pe ale, li enn om de vizion. Kanta lider Mouvman Liberater, li finn revinn lor bann sirkonstans ki finn menn a so demision depi MMM an 2014. Ivan Collendavelloo estime ki sa parti la finn koumans dezagreze bien avan. Li swet ainsi reinifikasion tou bann dimoun ki finn soufer de sa sitiasion la. Dan dernie eleksion, omwin kat kandida MMM finn perdi kosion. E dan nimero 8, 5 poursan vot separ le MMM du parti malin. Lideolozi militant bizin reinifie li. Lideolozi militant bizin revinn la permanence de la réflexion politique, économique et sociale. Nou bann militan finn soufer avek la dezintegrasion. Pandan so intervansion, prezidan Mouvman Sosialis Militan finn dir ki gouvernman pe travay pou lazistis sosial. Dapre Joe Lesjongard, a de trwa zour rantre parlmanter, se ladivizion dan lopozision, alor ki gouvernman li enn lekip soude. Sak militan anvi ki sa filozofi ki nou reprezante la, plis de zistis sosial, linite nasional prime dan nou pei, lademokrasi prezan dan nou pei, anvi fer parti prenant de sa. E zordi li kler ki bann militan, zot otour de Pravind Jugnauth. E se Pravind Jugnauth ki pe met sa ideolozi militan la an aksion. Nou a kelke zour de la rantre parlmanter, le gouvernman pou repran le parlman kom enn ekip solid, soude. Se enn lopozision divize ki pou repran le parlman mardi. Sa seminer Platform Militant la finn lokazion pou so bann manm debat lor lavenir sa formasion politik la ek so langazman dan gouvernman. C'était un compte rendu de Migan Ponapanaiken. Yer, ti ena enn kanpagn sansibilizasion lor Water Tank and Pump Grant Scheme dan Rivière des Anguilles. Lobzektif, donn bann abitan bann linformasion ek ed zot fer zot aplikasion. Inn fer sa dan sant kominoter dan landrwa. Jenny Yalapa ti laba, reportaz. Water Tank and Pump Grant Scheme, se enn sibvansion 8000 roupi ki akorde a bann fami pou aste enn tank delo avek enn kapasite 400 a 1000 lit ek osi enn laponp delo. Ziska prezan, 11 900 aplikasion fini resevwar par DBM pou sa sibvansion la. Pou ki bann benefisier kapav benefisie sa grant la, zot saler mansiel bizin pa depas 50 000 roupi. Se enn bon inisiativ parski parfwa kan delo koule, nou pena rezerv, e enn difikilte pou nou. Se enn gran inisiativ ki gouvernman pe fer, e vi ke mwa enn estetisienn, sa salon trouv akote mo rezidans, be alor sa pou ed mwa boukou. Prosennman, nou pou ena le Rivière des Anguilles Dam ki pou vini. Me avek tou sa, enn konbinezon de tank delo avek zot lapomp, biensir, nou pou permet nou rezoud bann problem delo ki ena, bann rezion ki afekte isi dan lesid. Lematin, nou gagn plis de santenn daplikasion, kot laplipar bann dimoun pe dir koumsa se enn tre bon inisiativ ki gouvernman finn pran. Gouvernman finn debours enn som 100 milion de roupi pou sa proze la. Delo avek tou bann travo ki pe fer, li pe pran enn letan ki bizin pou ki nou kapav fer 24/7 dan Moris. An atandan ariv 24/7, be, nou pe vinn avek bann mezir paralel. A se zour, nou finn donn plis ki 1000 koupon. Alor, kan bann dimoun pou gagn zot let, zot kapav al dan bann brans DBM ki pli pre avek zot landrwa, oubien zot kapav vinn head office. Pandan sa levennman la, Minis Joe Lesjongard finn egalman evok bann diferan mezir ki finn pran par gouvernman pou amelior distribision delo dan pei, sirtou pandan bann period sesres. Ki li filt a presion, ki li bann nap freatik, nou bizin travay lor bann lezot alternativ. Nou pe get osi la, an se moman si, desalman delo de mer e evantielman nou pou vinn avek bann propozision dan sa direksion. Sa kanpagn sansibilizasion la pou kontigne atraver lil bann samdi pou ankouraz bann Morisien profit sa sibvansion la. Kabine inn pran not konsernan vizit ofisiel Prezidan Larepiblik dan Emira Arab Ini, akot Moris pe partisip dan Lexpo 2020 Dubai. Moris inn osi sign bann lakor avek sa pei la, sinon Prithvirajsing Roopun inn zwenn enn delegasion dan sekter touristik saoudien. Bann explikasion lor sa vizit la avek Ajagan Rangan ek Selvina Chadia-Sangili. Prezidan Larepiblik ti an mision ofisiel dan Dubai, Prithviraj Roopun ek delegasion Moris finn zwenn enn inportan delegasion kot ti ena bann personalite sekter touristik saoudien dan sa lavil Emira Arab Ini la. Reynion ti santre lor bann diskision pou ena plis kolaborasion ant sekter touristik nou de pei. Delegasion saoudien finn exprim enn lintere pou amelior kantite touris depi Larabi Saoudit ver Moris. Toulede pei finn exprim zot volonte pou ouver enn biro dan Moris pou promouvwar davantaz destinasion touristik. Bann vol internasional inn repran dan Lenn azordi. Sa pei la ti ferm so bann frontier depi le 23 mars 2020 e dorenavan bann vol ant Moris ek Lenn pou fer dan respe bann protokol saniter ki'nn met an plas par Aviasion Sivil Indien. Adrien Valère. Gouvernman indien finn anonse ki bann vol internasional e komersial pou repran apartir dimans 27 mars. Sa fer 2 an depi ki Grand Peninsil finn ferm so frontier avek lemond. Sa akoz pandemi COVID-19. Depi minwi, enn swasantenn konpagni aerienn depi 40 pei kapav deservi Lenn. Plizier bann asouplisman protokol saniter dan aeropor ek bann avion osi atandi, dapre bann nouvel reg ki finn anonse par Minister Aviasion Sivil Indien. Bann manm personel navigan pou nepli bizin port bann proteksion zetab. Bann personel sekirite dan aeropor otorize repran lafouy par palpitasion bann pasaze partou kot li neseser. A note ki toutfwa bann vwayazer pou bizin prezant enn tes PCR negatif de mwins ki 72 er pou kapav anbark lor depar, mem avek enn vaksinasion konplet. Bizin osi kone ki Lenn reprezant 6% marse tourism morisien. Repriz bann vol enn bonn nouvel pou lekonomi lokal. MBC inn azir kom fasilitater ek mediater pou atelie de travay ant African Union of Broadcasting ek Asia Pacific Broadcasting Union. Sa rankont la ti axe lor zestion de bann katastrof natirel e pou terminn sa workshop 3 zour la, bann manb AUB inn vizit batiman MBC. Adrien Valère. Apre enn atelie de refleksion 3 zour lor zestion katastrof natirel, bann partisipan finn vizit Mauritius Broadcasting Corporation. Sa bann profesionel odioviziel la finn kapav vizit bann studio, bann lasal kontrol ek plizier bann lezot departman. Lokazion osi pou partaz bann konesans dan bann domenn. And Mauritius workshop was the first in 3 years. Sa latelie travay la, se premie ki pe fer an prezansiel apre 3 an. Prosenn etap, se pa zis koze, me osi azir ek kree enn konteni de kalite. Bann partisipan pou gagn ainsi enn meyer perspektiv bann problem mondial ek bann solision. See how these solutions travel to different countries. Tout le monde voudrait faire une formation ici parce que d'une pierre deux coups, on a des gens des mêmes régions. Et pour nos journalistes qui viennent de l'Afrique, ça a été une très belle expérience. Parce que pour certains, ils n'ont jamais fait des réunions où il y avait d'autres nationalités, d'autres personnes de d'autres pays. Donc c'était une aubaine pour eux. Vizit MBC finn osi konklir lor enn remiz sertifika a tou bann partisipan sa atelie de travay la. Enn exper depi La Réunion pou al an mision dan Rodrig apartir le 31 mars pou gete kouma pou ogmant prodiksion delo pou irigasion. Lobzektif se ogmant prodiksion agrikol, anons fet par komiser agrikiltir yer, Cathy Auguste. Vale Por Sides se enn de bann prinsipal vale agrikol Rodrig. Zot kelk 130 planter ki travay laba. Zot pe fer fas a de nonbre problem, notaman an term bes dan prodiksion agrikol, sirtou akoz sistem irigasion ek bann mous de frwi. Nou pli gro problem se delo, sesres, e nou ena enn dam, defwa kan sesres, li sek, e kan apre liver, kan nou fini plant zwayon, li sek, nou pa kapav fer plant legim bien kom dabitid, me la, avek komiser vini, la nou pe trouv bann solision. Sa rankont la, li ariv a pwin a bann problem ki finn souleve, bann solision finn trouve. Enn lekip teknik Komision Lagrikiltir pou sir plas de lasemenn prosenn. Dir nou, bann finn dir nou ki ena bann teknisien, bann exper ki pou vini, ki vinn fer bann site visit pou kapav rezoud bann problem bann planter dan Vale Sides isi, pou kapav ed zot pou prodwir plis e zot travay an sekirite kan bann moman gro lapli e kan ena bann flash flood. Lakomision pou akord tou le soutien neseser a kominote bann planter, se lasirans ki komiser agrikiltir finn done. Louis-Ange Perrine finn koz double prodiksion agrikol disi 2 an. Zedi, enn misie sorti La Réunion pe vini, exper, li pou vinn get tou bann reteni koliner ki ena Rodrig. Eski li pe marse? Bizin fer li koumsa mem, kouma bizin amelior li? Kot ena tou bann kourdo, bann larivier ki bizin konekte pou kapav gagn delo, pou zot kapav travay. Mo'nn dir dan 2 an, nou bizin double prodiksion dan Rodrig. Enn dizenn permi agrikol pou oktrwaye insesaman a bann planter larezion. Deor dan Lenn, enn bis inn fer aksidan dan leta Karnataka, finn ena set mor. Sa aksidan la inn arive alor ki enn loto inn rant an kolizion avek sa bis la. Selon lapolis, sofer loto la ti pe roul lao limit vites. Nou get meteo aster la, sitiasion zeneral, ena enn kouran der leze lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, lesiel pou mi kouver pandan lanwit azordi. Demin pou fer esansielman bo tan, me selman pou ena inpe niaz tanporer dan lapremidi dan lwes ek lor enn parti Plato Santral avek bann lapli lokalize. Tanperatir maksimal pou varye ant 27 ek 29 degre Celsius lor bann terin eleve ek ant 31 ek 34 degre Celsius lor litoral. Pou ena divan depi lest anviron 15 kilomet par er, li pou vinn variab pandan lanwit. Lamer pou azite andeor brizan avek bann gro vag ziska 1 met 50 depi lesid. Soley pou leve demin 6 er 15 ek li pou al dormi 18 er 13. Nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonne soirée à tous.